DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 6 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugungoy po ang mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Sinabi ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na ang kahagadan na maging mandatory ang pagpabakuna kontra sa COVID-19 yung difficile na kahagadan. Lalo na ang bakuna na ipinapaluwas na sa Emergency Use Authorization pa sana. Sa sinabi na ini-debatable pa dalanta may mga personal autonomy pa. An sa iyang tanawaning punto, iyo na ang COVID-19 vaccine pigtutugutan sana na gamiton sa lindong kan Emergency Use Authorization na ang gustong sabihon dahil pamantalaga nagigibo ni marhay ang bakuna. Ang EUA ipinapaluwas sa mga bulong asin bakuna durante kan public health emergency. Piglino kan Department of Health o DOH na dainin dat pagre-rekomendar ang pagpairarom giraray sa RT-PCR kan mga tawong na kompleto na ang isolation asin nakarecover na sa COVID-19. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ini dahil sa sensitibong marhay ang RT-PCR asin mas hinarahay na ang pasyente pwede pa man giraray magpositibo sa COVID-19. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini ay dahil sa sensitibong marhay ang RT-PCR asin daw magrahay na ang pasyente pwede man giraray ini magpositibo sa COVID test. Sinabi ni Vergere na may mga pasyenteng nakakompleto na daw na isolation asin wala pang sintomas ang dai pa man pa uli o kaya mga obrero na nakarecover na pero dai pa man giraray pigpapalaog dahil positibo sa repeat o RT-PCR testing. Piglino ni Vergere na ang pasyenteng narahay na sa COVID-19 pwede pa man giraray magpositibo sa RT-PCR test maski 8 semana na sindang nakarecover. Dapat na pagbasehan ang clinical test arog kan wara pang sintomas ang pasyente asin nakakakompleto nin sampolo sa 14 na aldaw nin quarantine. Sinabi ni Philippine Ambassador to India, Ramon Bagasing Jr., na maabot sa 8 milyones doses nin Biotech COVID-19 vaccine ang piglalauman na mag-abot sa nasyon sa katapusan kan Mayo. Sa sinabi na ang 8 milyones doses nin bakuna pinidir kan mga local government units kan Pilipinas asin pribadong sektor. Sa ipinaluwanag nini nagkakatadad nin 15 hasta 20 dolyar kada dose asin barato na ini asin abot kaya. Idinugan pa man niya na ang mga doses dadarahon sa Pilipinas sa Mayo. Nangapudan ang Department of Health o DOH sa publiko na daiibabaan magkakanigong pag-iingat apesar kan pagbaba kan kaso nin COVID-19 darakan implementasyon kan mahigpit na quarantine measures. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagluluwas na magiging epektibo ang mga pinagigibong lockdown para makontrol ang virus pero bako ini supisyente para maibabaan bilang kan kaso. Ugaliyon pa man giraray kan publiko na sunodon ang minimum health standards lalo na taan average daily attack rate kan virus sa nagkapirang lugar kay ban an Metro Manila mantinidong halangkaw. Pinakusog naman ang pandemic response efforts kaibahan ang localized response, pagpapahiwas kan healthcare system, pag-angat kan testing capacity asin pagpapakusog kan isolation facilities. Sinabi kan Department of Interior and Local Government na ang mga community pantries posibleng ipasara kung magsuway sa COVID-19 health protocol na pwedeng magkausa nin pagdakol kan kaso kini. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo na sinda mapalos nin aviso sa mga local government units kung paano mamanihar ang mga community pantries na pig-inisyar kan pribadong sektor asin iba pang individual. Sa sinabi na ang mga community pantry organizer dapat mag-coordinar na sa mga LGU para sa epektibong implementasyon kan health protocols. Dagdag na Bareta, hali dyan sa luwa si Luwens Barsana. Luwens, kamen.
Padagos pa ngunyan ang pagingimbitar ni Congressman Alfred de los Santos kan ang probinsyano party list na makisumaro sa mga daipanin trabaho na mag-atendir sa saindang gigibuhon na virtual job fair na gigibuhon sa aga puon Abril 29 sa Mayo 2, 2021. Susug kay de los Santos sa iyang ipinagunang bitang giraray na madali man sana ang mga steps mabisita sana sa iyang Facebook account, sa Alfred de los Santos Facebook account, dangan mabisita sa link na nakalaag sa Facebook post kaini, maparehistro sa QR code o sa link mismo. Pag nagpupuuna ana job fair, mahanap kan bakanteng trabaho, asin makumitir kan mga application copies. Pagkatapos kaini maalat-alat sana na ma-process so application, asin ipag-check sana ang mga ipinasang mga application ka na mga maut na magkaigwanin trabaho sa paagikan na virtual job fair na ini. Susog kay De Los Santos sa ini sa mga paagikan sa indang ahensya sa pakikipag-koordinar sa Department of Labor and Employment o DOLE Region 5. Tangani ng magkaigwanin mga siring na aktibidad na magtataonin na trabaho sa mga kaprobinsyano. Kung matatandaan, kadakol ng mga aktibidad na ipinagibo na sampitan ng party list, tangani na makapagserbi sa mga kaprobinsyano, asin sa ngunyan, susog sa iya, tatabangan niya naman ang mga kaprobinsyano ang saya mga kababayan na magkaigwanin trabaho sa paagi kan mga manlain-lain na kumpanya na naghahanap man ni mga manlain-lain na personnel. Dagdag na Bareta, ako po si LDB. Biyernes tanto, dagdag pang Bareta, ulit dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Nagpatanin si Gararay ang smoke-free office o unit na gobyerno lokal kan Legazpi sa publiko, lalo na sa mga nagtitinda ni mga produkto dito sa syudad kan Legazpi na striktong magsunod sa pagkakautog na anti-smoking ordinance kan syudad kan Legazpi. Ini ang sinabi ko niya ni Jose Balvin ang saro sa mga action man kan smoke-free unit kan syudad kung sa insinda padagos pala na naglilibot mo niyan sa sentro kan syudad kan Legazpi maski na digdi sa Albay District, tangayin na masiguro na ang publiko lalo na mga tindahan nagsusunod na agad sa nasambitan ng ordinansa. Sinabi ni Balvin sa susuk sa paglibot-libot ninda na tara ninda na nagkapira ng mga Legazpenyo ang nagbabayular sa nasambitan ng bagay o kaya ordinansa kung saan sa nagpapagiramdom sa gabos sa dapat na magsunod ng agad sa nasambitan ng bagay na pipapautob man ni Alcalde Noel Rosala. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Pinalawig pa kan Bureau of Correction ang aplikasyon bilang correction officer sagkod sa Mayo 30 o kaya 21. Ini halis original deadline na Abril 30. Siya nang sinabi na dalan sa ipinapasunod na maigpit na quarantine status sa NCR Plus kung kaya sinda nagdesisyon na palawigon ang pagsumiter nin aplikasyon. Dinunga pa makang Bucor na ang mga interesadong aplikante pwede magsumiter nin documentary requirement sa sendang Human Resource Division sa sendang National Headquarters sa Muntinlupa City. Tiglalauman na matoras ang hospitalization sa National Capital Region o NCR pag-abot kan Hunyo. Kung kaya sa rekomendasyon kan Octa Research Group, papaliwigon ang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa Metro Manila. Sigun sa microbiologist priest Father Nicanor Austriaco na suporta kan Octa ang pangamudan kan Department of Health o DOH as in medical community na i-extend an MECQ sa NCR Plus bubble para mapababa ang reproduction number. Tinawanin doon ni Austriaco na unstable pa man giraray ang daily recorded cases sa NCR Plus. Pag nasa punto 9 ang reproduction number, nangangahulugan ini na dai pa naabot kan mga ospital ang pre-surge level sa Kudhunyo. Hinagad man kan Octa Research ang gobyerno na pakusugon ang contact tracing, testing asin quarantine asin isolation. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pag-aaral kan mga pagriba, manay total niya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Unworthy children that we are, let us